Alfredo Bowman anali sing'anga wochokera ku Honduras. Iyeyo anatchuka kwambiri pa dziko lapansi chifukwa chochiza matenda ngati Edzi, TB komanso kansa. Koma zomvetsa chisoni kuti sing'anga ameneyu anamwalira imfa yodabwitsa. Anamangidwa ndi apolisi kenaka anakafera ku ndende. Kodi chenicheni chimene analakwa kuti mpaka aphedwe chinali chani? Mr. Bowman anabadwa 1933 mdziko la Honduras. Agogo ake anali sing'anga ndipo anayamba kuphunzira luso lakeli kuchokera kwa agogowa. Pamene anali wang'ono, Bowman samakonda kugwiritsa ntchito mankhwala achizungu. Nthawi zambiri amati akadwala ankazichiza yekha pogwiritsa ntchito zisamba. Mkulu ameneyu anachirapo ku matenda amaso, asima komanso diabetes pogwiritsa ntchito mankhwala amene anapanga yekha. Mchaka cha 1980 Bowman anatsegula chipatala ku mudzi kwawo ndipo ankagulitsa mahebo osiyanasiyana. Anthu ambiri amene anathandizidwa ndi iyeyu ankaperekera umboni kunena kuti anachira ku matenda amisala, kansa komanso TB. Timaona masiku ano ndi maprofeti komanso asing'anga amene amachita claim kuti amachiza matenda. Ena amabwera pa wireless mwaperekera umboni kuti ineyo kuti ndichire ku matenda akutakuti anachitisa ndi profeti uje, komanso ineyo kuti ndilemere anachitisa ndi sing'anga wakuti. Timamvanso ena akunena kuti ineyo ndinachita ku diabetes ngakhalenso ku kansa chifukwa cha Maranatha Natural Healing Ministries. Mr. Bowman adatsegula chipatala ku mudzi kwawo mchaka cha 1980 ankagulitsa mahebo. Ndiye panali anthu ena amene anachira ku mahebo amenewa ndipo ankaperekera umboni kunena kuti iwowa anachizidwa ku matenda ngati misala, TB komanso kansa. Nkhani imeneyi inachititsa kuti anthu amayiko ena kuphatikizanso America amve mbiri yake. Ena anayamba kumuyendera nkumakagula mahebo amenewa. Ndi nthawi yakenso imeneyi pamene matenda a Edzi anayamba kufala mdziko la America. Monga tikudziwa kuti matenda a Edzi kuti ayambe pa dziko lapansi pano zinadziwika ku America. Ndi nthawi yake inali imeneyi imene Bowman anatchuka kwambiri. Anthu ambiri anamwalira, kudwala komanso kusowa mtengo ogwira ndi matenda a Edzi. Nayenso Bowman anaganiza zosamusira chipatala chake ku New York City mdziko la America kumene anayamba kuthandiza anthu odwala Edzi. Panali chaka china chake kumalawi kuno kunabwera mkulu wina amene amagulitsa nchapi. Anthu ambiri odwala Edzi anathamangira kumeneko poganiza kuti achira. Bowman anaona kuti matenda a Edzi akuvuta kwambiri ku America mzaka za 1980s. Anachoka kwawo ku Honduras ndi kupita kumakakhala ku New York City kumene ankachita zosing'anga zake. Ankapanga claim kunena kuti ineyo ndimachiza matenda kansa ngakhalenso Edzi. Anthu ambiri ankapita kukagula mahebo ake. Amati akamwa ankachira ndipo akachira choncho ankaperekera umboni pa nkhani imeneyi. Mchaka cha 1987 apolisi ku America anamanga sing'anga ameneyu ndi kuyamba kumuzenga mlandu wogulitsa mankhwala opanda license. Atapita ku khoti anampanga bani kunena kuti asazachitenso za using'anga mu mzinda wa New York. Mr. Bowman analemekeza chigamulo chimenechi ndipo anasamukira ku Los Angeles kumene anapanga ubale wabwino kwambiri ndi ma celebrity. Mwachidule ndikuwuzeni kuti atamuthamangisa ku New York City nkupita ku Los Angeles anayamba kumathandiza anthu otchuka kwambiri ku America kumeneko, oyimba, andale ngakhalenso ma actor. Mkulu ameneyo anathandizapo anthu otchuka kwambiri ngati Steven Seagal, actor John Travolta, Eddie Murphy komanso mu 2004 Michael Jackson anagulapo mahebo mkulu ameneyu ndi kuchira. Anthu onse amene atchula pano
ankabwera poyera ndikuperekera umboni kunena kuti ife kuti tichire ku matenda akutakuti tinakagula mahebo a Bowman ndipo tinagula choncho tinachira. Ndi nkhani imene inakhala ngati kuti inatchuka kwambiri mdziko limene la America. Pali mwambi wina wake umene timagwisa ntchito malawi kuno kunena kuti pamene pali njuchi pamakhalanso uchi, kapena pamene pali uchi pamakhala njuchi. Ndiye ngakhale Bowman ameneyu anthu ena amasangalala kunena kuti ayi ife tachira ku matenda akutakuti, achina Steven Seagal amenewa, achina Eddie Murphy, ngakhalinso Michael Jackson kumasangalala kuti akuchizidwa ndi mkulu ameneyi. Panalinso anthu ena amene samasangalala. In short, ndikuwuzeni kuti nkhani ngati imeneyi sinasangalatse makampani opanga mankhwala. Inu mukudziwa kuti matenda ena amene timadwalawo amachita kulengedwa ndi akatswiri a sayansi. Posachedwa pomwe tamva za COVID-19, nthenda imene inayambira ku laboratory mdziko la China. Makampani amenewa akapanga matenda choncho amatiopseza ife kuti tizikhala mantha. Iye muzibidikira nyumba, COVID-19 ndi opsa kwambiri, amatuza choncho. Ndi akatero amapanga Jackson kapena mankhwala ndi chonga choti tizigula. Tikagula choncho iwo amalemera. Taonapo makampani ambiri amene amapanga Jackson wa ujeni wa COVID-19 alemera kwambiri, pano pali mabilioneya. Ndiye zimene amachita sing'anga ameneyo pomachiza anthu ku matenda ngati cancer komanso HIV zimapereka chiopsezo cha business imeneyi. Pharmaceutical business imapanga ndalama zambiri, mabilioni a ndalama pakutha pa chaka. Ndiye mkulu ameneyu atangoyamba kumachiza matenda ngati TB, cancer, Edzi ndi zina zotero, makampani amenewa komanso maiko anaona kuti apapa tiuza misonkho komanso tiuza ndalama zambiri, chifukwa anthu ambiri azingothamangira kwa iyeyu ndi kumakapeza mankhwala, then ifeyo tikhala anthu opanda ntchito. Ndikupasa chitsanzo kuti panali woyimba wina wake otchuka kwambiri wa ku America, Risa Lopez aka Left Eye. Nayenso anathandizidwapo ndi Mr. Bowman, ankadwala matenda amene sitikuwadziwa bwino, koma iyeyu anathandizidwapo ndipo anabwera poyera ndi kuvomereza kuti sing'anga ameneyi ndi odalirika. Pofuna kumuthokoza iyeyu anayamba kupanga filimu yodziwisa anthu za sing'anga ameneyi. Mmene ndakuwuzirani kale kuti zimene amachita mkulu ameneyu pali maiko komanso makampani ena amene samasangalala nazo. Ndiye nkhani yake simamveka ngakhale pa Jazira, pa CNN, pa BBC, mawailesi onse akuluakulu aku Western Medias, ngakhale mawailesi onse pa dziko lapansi akuluakulu samafuna kulengeza za nyamata ameneyu, za bambo ameneyu, chifukwa chonena kuti amaopa kuti aluza business. Ndiye woyimba ameneyu Risa Lopez atachira ku matenda ena ake amene anathandizidwa ndi Mr. Bowman, anaganiza zopanga filimu yoti adziwitse dziko lapansi zakufunika kwa sing'anga ameneyu. Patangotha masiku ochepa atalengeza za mission yake, woyimba ameneyu anachita ngozi ya galimoto ndi kufera pomwepo. Panalinso woyimba wina wa ku America konko, rapper Nipsey Hussle, nayenso anachira atathandizidwa ndi mkulu ameneyu. Pofuna kuthokoza anayambanso kupanga documentary yofuna kuwadziwitsa anthu kunena kuti kuli sing'anga wina wake amene akhoza kuchiza matenda Edzi ngakhalinso cancer. Koma nayenso anafa mwadzidzidzi, anaomberedwa ndi kufera pomwepo mchaka cha 2019. Apatu mukhoza nokha kuona komanso kudabwa kunena kuti zinatheka bwanji anthu awiri amenewa oyimba otchuka awiriwa kufa ife osadziwika bwino atangoyamba process yofuna kumutchukitsa Mr. Bowman. Risa Lopez anali woyimba otchuka kwambiri, ambiri timamudziwa ndi dzina loti Left Eye. Iyeyo atangoyamba kupanga filimu imeneyi ya Mr. Bowman, patangotha masiku ochepa chabe, ngakhale 1 week sinathe, anachita ngozi ya galimoto ndi kufera pompo. Nayenso woyimba wina wa ku America, rapper Nipsey Hussle, nayenso ankapanga documentary ya Mr. Bowman, koma anaomberedwa mosadziwika bwino nayenso ndi kufera pompo. Umenewu ndi umboni wonena kuti panali anthu ena ake amene samafuna kuti sing'anga ameneyu adziwike pa dziko lapansi. Ngakhale Bowman anayesesa kusegula zipatala nkumagulitsa mahebo akewa, aboma sankamula kuchita izi ponena kuti analibe license. Pa 28 May chaka cha 2016, Alfred Bowman anakwera ndege yochokera ku America ndi kumapita kwawo ku Honduras. Atafika pa airport
apolisi anammanga pa mlandu ozembesa ndalama, pa Chingerezi timanena kuti money laundering. Nkhani imanena kuti madzope pa airport amakusecha ere, ndeyo atafika pa airport paja anampeza ndi $37,000 ndalama imene inali mchikwama chake, ndi apolisi anamugwira nkukamutsekera ku ndende. Tsiku lina pa 6 August iyeyu anangoyamba kudwala mwakayakaya muselo muja, akuti apolisiwo anamutenga galimoto kuti azipita naye ku chipatala. Mukunena kwawo akunena kuti amadwala chibayo, ndi ali mkati mopita naye ku chipatalako iyeyo anamwalira. Imfa ya sing'anga ameneyo inadzetsa mpungwepungwe ku Honduras. Masapota ake anayamba kumanena kuti Mr. Bowman anachita kuphedwa ndi boma pofuna kumutseka pakamwa. Nanga si iyeyu amachiza matenda opsa, matenda a Edzi, matenda a cancer, TB, ngakhalenso matenda ambiri opsa. Ndiye boma komanso makampani opanga mankhwala sanali okondwa kuti iyeyu azichiza matenda amenewa, chifukwa makampani amafuna business. Ndikuwuzeni panopa kuna kuti matenda awatu ndochita kulenga, matenda a Edziwa ka matenda achani ndochita kulenga. Matenda amene wakuti athe anthu ena akasauka, America ija kandi Britain kandi Germany kandi chani, maiko amenewo amene amatipangira mankhwala amene achikani ma-ARV chani akhoza kusauka. So amafuna be kuti matenda achazipita ndiyo ngachoti iwo azilemerabe. Nde Bowman anali ndi mankhwala amene amachiza zimenezi, ndiye chifukwa maiko anayamba kudana naye, anamugwira pa airport chifukwa cha $37,000 ndikukamanga. Kenaka akuti wadwala chibayo, kenaka wamwalira. Palibe mboni kuti iye anadwala chibayo, koma apolisi ndapema matuza zimenezo.